Ауаажәларратә палата имҩаԥнагаз аилатәараҿы ирацәан изааҭгылоз азҵаарақәа. Еиҳарак тема хадас иқәгылаз амармалташьтә птәы анырҵәара азҵаара акәын. Амармалташьтә птәы иамҽхан Хьыдгала, Очамчыра, Гәылрыԥшь араионқәа, урҭ хәыҷы-хәыҷла егьырҭ араионқәа рахь аиасра иаҿуп. Уажәазы урҭ рнырҵәаразы хаҭала Аԥсны ақыҭанхамҩа аҟынтәи 8 миллионк рҟынӡа аԥара азалхуп. Анхацәа рганахьала иҟаҵатәу дазааҭгылеит аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савелиа Ҷыҭанаа. Алаӷәраҿы иаҳҳәозар, иргылатәуп ақьаад иалхны иҟоу акоробка. Убра иҭажьтәуп ажәытә маҭәақәа. Аԥхарра азыҳәан дара еизоит убра рхыԥхьаӡара ҳәаа амаӡамкәа. Нас убырҭ убраҵәҟьа инырҵалатәуп. Уи абыржәы ҳазҭагылоу аамҭазы механическое уничтожение ҳәа ззырҳәо. Уажәраанӡа Арасау, Ҭраҭых, Аџьықәреи рзааигәара акәын аптқәа ахьыҟаз, ҳаҩнқәа рааигәара иубаӡомызт. Аха иҟалаз ахьҭақәа ирыхҟьаны аԥхаррақәа рахь идәықәлеит. Уи аҭагылазаашьа ауааԥсыра цәгьала иаргәамҵуа иалагеит. Рыбзазара ҳаруадаҩуеит ҳәа азгәаҭан ҳаилатәараҿы. Амзазы иҭасҳахуеит, иҟаҵатәу акы заҵәык ауп, ауаа ржәы аҩнаҭақәа аҟны иахьнеиз, аҭуанқәа аҟны ирацәаны иахьыҟоу напыла еизгатәуп. Ажәларгьы хәыҷык ҳаизылымкаашәа иҟоуп, абри напыла еизганы уаҳа ҽа ԥсыхәак амаӡами ҳәа азҵаарақәа рҳәоит, аҭелгьы иасуеит, аха уаҳа ҽа ԥсыхәак ыҟаӡам. Иаҳҳәап, уажә аҭуан аҟны иқәтәоу абарҭ абты ахәшәқәа рыла ахәшәтәра ҳалагар. Ну, ауаа уа ицәоуп. Ахәшә уи усгьы иԥырхагоуп. Убри азыҳәаноуп еиҳарак уи иаҭахӡам ҳәа заҳҳәо. Ахәырма, араса, алаҳа, аҭагалан иацааиуа ашәырқәа реиҳарак аԥхасҭа рыҭоуп. Урҭ шьҭа реиқәырхара ҳахьӡаӡом. Убри азы ҳаԥхьаҟа ацитрус шәырқәа реизгара иалагаанӡа урҭ рыхәышәтәра напаркразы иахьа-уаҵәы амашьынақәа дәықәҵахоит ақыҭақәа рахь ҳәа азгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр ихаҭыԥуаҩ Владимир Дауров. Европа ҿыц иқәнагалаз аԥырхага ҟазҵо ахәаҷамаҷақәа рсиа аҟынтәи Шәачатәи арегион аҿы иуԥылоит 23-кы. Убарҭ рахьтә Аԥсныҟа иқәнагалахьеит быжьхкык. Урҭ иреиуоуп амармалташьтә птгьы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.